Ro nama inongku tuson dohot paribanku. Naeng tinggal di jabu on halak i. Ai aha do maksudmu? Naeng di jabunta on halak i tinggal. Na so mangarti do ho? Sai leleng halak i naeng dison? Salelengna. Nga hudokkon naeng tinggal dison. Nang denggan songon i. Nang tumangon molo hita tinggal dison. Ai holan molo mardalani ndang pala boha. Andigan pe hita boi mandiri. Sedangkan ndang dison halak inang. Ai holan hatana do boi. Aha do maksud ni hatami? Na so lomo do roham tinggal inongku di jabu on? Ndang songon i maksudku. Molo ndang lomo roham inongki tinggal dison, berarti ma hita sirang. Anggo ndang ala inongki, ndang songon on ahu. Asa diboto ho. Nunga pintor adong hatamu mandokkon sirang, Bapak Selim. Ndang.